الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المصطفى المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وصفينا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaman ku menem sa kanu manga ali ku, manga lusud ku sa tian kanu agama Islam. Bangkatan ku sekanu sa papakinegan tanu, tatagapeda tanu kanu paidu a nia uras a pantag kanu agama tanu. Ya tanu nia pedsumpatan na su pinangagian tanu pantag kanu akhlaq. A ya tanu lun, ya tanu basis, ya tanu mudilu su pangahulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napasad tanu sia kanu part 1, sia tanu sa tig nin, هذا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Nia su pangahulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, قد جبل على حسن الأخلاق. Sabenar-benar inaden sekanin nu Allah sa kapia na palangay, kagina sekanin mambu i sinugu sia sa lekitanu na di sa kanu sinugu i dala madtalu a issue sa lekanin sia sa kanu kapapedsampay nin kanu risala nu Allah Rabbul Alamin. حتى عرف بالصدق الأمين. Taman sa nakilala sekanin, nasabutan su Nabi, napayag su Nabi, nauwit lun su Nabi sa kapia na palangay. Tu den ba i napayagan kanu Nabi, napayagan sa lekanin, nabadtugan sa lekanin, na kapia na palangay, endu kabantang a kambitiala, endu di kakulang kanu salig, di kakulangan su salig, mana na tu amanah kanu pangahulu tanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقد استعرضت خديجة من أخلاقه عندما جاءها وقد اشتد عليه الوحي. Saben-sabenar, nadsima-sima ni Khadijah radhiyallahu anha su enggagaisa kanu manga palangay a inaden nu Allah kanu pangahulu tanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manga palangay a inaden, iniadung sa lekanin, upama bu ka sia sa kanu ped a basa, ta'bir tanu lun. Yani mana inenggay sa lekanin nu Allah a palangay sa kanu timpu a nakauma su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa lekanin, ebpun sa Ghar Hira, nanudtul sa kanu timpu a natara nin a masenget sa kanu kinauma sa lekanin wahi sa kani Jibril alaihi salam, sa kanu kinagakes lun, kinagakes sa lekanin ni Jibril alaihi salam sa masimpit a taman sa malu sekanin nagilekan kanu ulian antu sa aden manggula nin. Su ya pidtalu ni Khadijah, tig nin a nia, كلا والله. Dikena man, di ka pegkalidu, di ka berandam i ginawa nengka, tig nin kanu pangahulu tanu Nabi Muhammad, لا يخزيك الله أبدا, ka di ka den ibaba nu Allah sa taman sa taman. Sabap sa enduken? Kagina si Khadijah na isa a babay a bamamatia kanu manga kitab. Bamamatia kanu manga kitab antu manga nauna a da pan matahrif a manga kitab, nabatia nin lu ba i amayka aden makauma a rasul, aden isa a sinugu wahi a bun makauma su Nabi Muhammad na ya nin sipat na maya, nia maya, na entu pan maitu ba na isa a sinugu a ebpun sa Allah Rabbul Alamin. إنك لتصل الرحم. Endu ya pan sabenar-benar sa leka, tig nin, Muhammad, sa kadtalu ni Khadijah ba nia, sa nakilala nin ba nia, sa kanu kinauma sa lekanin nu Nabi, sia nin pinamilatas kanu manga bitiala antu a nadtalu nu Nabi, ulian a gay na makapapagayun ka sa kanu upapagalia a di pamagayun. Atawa ka su pagali nengka, upama nin na dili mapia sa leka na seka na di nengka intu unutan. Sa tanda ba intu ba sa rasul sekanin a ebpun sa Allah Rabbul Alamin. وتقري الضيف, endu makapapia i ginawa nengka sia kanu manga bisita, yani makna na aden antu, aden su bisita na mapia i ginawa nin kanu kauma nin, sa aden antu na su palangay a mapia, su kapedsaka-sakaw a mapia lu kanu pangahulu tanu a Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, endu sia kanu manga ummat nin a nangunut sa lekanin sa kanu akhlaq a pinakamapia. Wa tuksibul ma'dum. Endu ped pan a sipat nengka, tig nin, na gay ku sabap sa tudtulan nengka anan sangkuk i masagay sa tudtulan anan, na makapantiali ka su taw a da pantiali nin. Makapantiali su taw a da pantiali nin, su miskin na kawasa sabap sa kanu leka a syariah atawa palangay nengka atawa ka ya den tidtu na salig a ebpun sa Allah Rabbul Alamin. Wa tu'inu ala nawaibil haqq, maka kanu manga problema antu a bantang, dait a edtabangan, na seka na kadtabangan nengka. Isa ba nia a akhlaq, isa ba nia a palangay lu kanu pangahulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a palangay a inaden sa lekanin nu Allah Rabbul Alamin. So, ya nin ped nia a ebidensya. Ya nin nia ped a ebidensya na uway. Na ya ba antu ped a manga palangay nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nabitiala tanu kagina antu, su as-sidqu. As-sidq, su kabantang, kambenala sa kambitiala, di dala kabudtud, da kalebut. Na napanudtul, yuhka anna rajulan kana ya'sillaha subhanahu wa ta'ala. Aden isa tudtul, isa a mama a pemaksiat sekanin sa Allah, pendupang. Upama nin na penggalebek sa kamustakilan kanu Allah Rabbul Alamin. Wa kana fihi kathirun minal uyub. Ya kaaden nu nia ba a mama na madakel i dusa nin, madakel i tila nin, ipedtila sa lekanin nu madakel a taw. Ya den tidtu-tidtu na ipedtila sa lekanin nu Allah Rabbul Alamin. Fahawala an yuslihaha. Na nangilay sa ukit su entu a mama sa ma-repair nin su ginawa nin, makatawbat sekanin, maawa sa lekanin su entu a manga tila a ipedtila sa lekanin nu madakel a taw. Sabap sa kanu entu falam yastati', da nin magaga. Da nin magaga entu. Enduken? Kagina nambitiala tanu su kapedtawbat na aden manga ukit, aden manga lalan nin, i ukit a nia kantawbat, mana bun a nia kaangay sa abroad, aden manga lalan nin, dikena ka automatic, uway, ibetaden ka sa upama na makaukit den i kapagangay nengka sa abroad, ugaid aden kailangan a mukit ka sa manga papilis. Aden birth nengka, aden passport nengka, endu mukit ka sa endaw den san. So, kapedtawbat a nia, na aden bun manga lalan nin, upama kapedtawbat su taw, na aden manga lalan nin a ukitan nin bagu sekanin makadtawbat. Fadhahaba ila alimin kabir. Minangay sekanin kanu taw a migkataw, masla. Wa talaba minhu wasiyatan yu'aliju biha uyubahu. Pinangeni nin kanu entu ba a sheikh, entu ba alim, entu ba ulama, entu ba migkataw, i pangusiatan sekanin sa usiatan a maka-repair, makagamut sa kanu dusa nin, endu su tila nin antu, a tila nin, upama nin na dusa nin a pakaugat sa kanu bigkugung nin. Kagina dusa nia na isa i nia a pedtatanggiten a pakaugat sa kanu talikudan nu taw. Entu ba entu su Allah, wa wada'na, pidtalu, wa wada'na anka wizrak. Inawa nami sa leka ya Muhammad su dusa nengka antu a pakaugat sa leka. Kagina entu ba i paltaman lun na dusa nia na maugat. Maugat i nia dusa, maugat i nia a pedtatanggiten nu taw. Na sabap sa kanu entu, na, uway, fa amarahu al-alim an yu'alija aiban wahidan. Na inisugu sa lekanin nu sheikh antu i satiman bu i kuana nin, telena nin. Satiman bu i tig nin a nia i di ka den penggula. Kagina kuana, nailay sa lekanin nu entu a sheikh, nailay sa lekanin nu entu a upama nin na ulama, i satiman bu, upama na su sakit nin antu na complicated. Ugaid aden gamut a upama ka inemen nin entu ba, kapsul a inemen nin entu ba na langun antu ba i na makaulian nin. Aden bun sia sa, aden antu gadsalak bun i gamut a tig nin nia gagamutan nin i nia. Ay, saguna, aden antu a ya katatapan u gamutan nengka ini na kuana gaslento i. Gamutan nengka ini na naggaslento i. Nia na, ugaid a aden menem gamut antu ba, salakup tig u manga lukes. Na sabap sa kanu entu, na wa awsahu bis-sidq. Wa huwa al-kidb. Ya nin bu antu inisapal tig, basta kalimu-limu ka bu, na ya nengka i kalebuten ka nan. Ka ina nasabutan nin sa maitu. Entu besen ba i uluan na pakabinasa salkanin sa nia ba a taw na kalebut nin antu. Ka tembu ba nia, nia den ba kalebut ba nia, na tidtu den pinakamapasang den. Mapasang den a pakasimbul sa taw i kabudtul a nia. Masasawat i ya ka tig u manga lukes, ya nengka nadtagap na i busaw, balbalan, mening. Kumin sa ya nengka nadtagap na taw a budtul den, taw a malebut. Na wa awsahu bis-sidq fi kulli halin. Endu pidtutuman nin sa embantang ka sia kanu manga ngin i mahitabu, manggula, magabi mapita. Wa akhadha minar rajuli ahdan ala dhalik. Minumbal sekanin su entu a alim sa kapasadan. Sa paman nia tig nin ibasad ka mambu i maya, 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 telni keden. Inoke. So mibasad aya silan. Wa ba'da fatratin, ulian nu nauget na manga timpu, fatra, na nauget a timpu, na sumama arada ar-rajulu ay yashraba al-khamra. Ay yashraba khamran. Nagkahanda nu mama antu, kagina malu su kuana na, maya bun ba. Aden antu a matintal ka. Aden antu a manga taw na sabap sa kanu gamingaw den, na tinemelen den jigup, na guna sia, kuana aden antu a magkahanda nin, u di nin ba entu a pugngan, di nin ba entu a pamana tegesen i ginawa nin, na makambalingan. Aden antu na tinemelen den sekanin sa nia, na ugaid a guna sia makambarkada, atawa ka mailay nin nia, atawa ka migisiugi na aden antu a makambalingan. So di nin ba entu tegesen, na makambalingan sekanin. So kailangan na teges. Fastaraha wa mala'a ka'san minha. Taman sa namasa bun man, namasa bun sa makaangut, taman sa tinuangan nin su basu nin, pinenu-penu nin. Wa indama rafa'aha ila famihi. U naaden su ikayang nin den su basu antu kanu ngali nin, ka ya nin maana na inemen nin den. Tadhakkar. Wa sa'ala nafsah, nagkalendem nin. Serta mismo ginawa nin inidsa nin. Madha aqulu lil alim idha sa'alani? Ngin i isawal ku kani Sheikh upama ka idsan aku nin, hal sharibta al-khamr? Minem ka sa makaangut? Na simpri tig nin na di aku makambudtud man. Ka napasadan ami di aku mbudtud, na makayaya den menem. Ka buatar menem tig nin i kayayan ku. Fahal akdhibu alayh? Budtudan ku sekanin? La, lan ashraba al-khamr abadan. Na sabap sa kanu entu na kadesisyon sa tig nin di. Di aku den, ya aku den mambu ya temu, mengka maitu ba, na enduken ya aku den na nia desisyon, na di aku den minem sa makaangut sa taman sa taman. Na. Wa bi mururil ayyam. U naaden simagad den su manga gay, nauget den. Takhalla ar-rajul. Na. Uway. Kanu isa gay, nakagkahanda bun su mama sa nggalebek sa dusa. Maitu bun ba. Na maitu bun ba i napagitung nin. Taman sa takhalla ar-rajul an kulli uyubihi aw dhunubihi aw ardanihi. Taman sa su mama antu na nakatawbat kanu langun nu dusa antu, langun nu di antu di nin ipedtila salkanin nu madakel a taw ya tidtu-tidtu na su Allah. Na natelenan nin ba entu ba bi fadli tamassukihi bi khuluqi as-sidq, bi khuluqi sidq, sabap bu sa kinabalbeg nin sa kanu palangay antu a di kandalebut, kinakapet nin sa kanu tutuma antu sa lekanin, sa kalimu-limu ka bu, na di ka bu pembuntud, embinantangan ka bu, sabap sa kanu entu na nakadtaubat sekanin. So, madakel i ganggula, entu balinganan ku, nia ba kalebut ba nia, nia ba kabuntud ba nia, na delikadu gaid, delikadu gaid a pakasia sa kanu taw atawa gadsipat. Magidsan i babay mama, na delikadu den a madsipat nin atawa ka lu sa lekanin i pidtalu a nia kalebut atawa kabuntud. Ngin i pidtalu besen a as-sidq, kambinantangan, a bala na kabuntud? Tig nin as-sidqu, ya pidtalu a sidq, na huwa qaulul haqq, kambinantangan, kadtalu sa benal, wa mutabaqatul kalami bil waqi', endu magunuta su bitiala nengka antu kanu tidtu a nanggula. Upama na, upama ka manudtul ka, na dikena bagumanan. Kena aden antu, aden madakel i banudtul a baguntungan. Baguntungan nin pan su bitiala antu. Upama ka manudtul na maguntung. Nia nin makaliu na maguntung sa bitiala antu. Ya ku bedtau antu maguntung na subran nin su manga bitiala antu sa kuana, dala lu kanu bitiala antu. Na nia ba, inisugu nu Allah i di ka kadalebut, pidtalu nu Allah sa Quran Al-Karim, ba'da a'udzu billahi minash shaitanir rajim, Suratut Taubah, tig nin a nia, ya ayyuhalladzina amanu, hay sekanu manga taw a namaginugut, ittaqullaha, ikagilek nu su Allah sa mailay kanu nin, san sa kanu inisapal nin, ikagilek nu su Allah sa di kanu nin mailay kanu inisapal nin, inisugu nin, entu ba i pidtalu a taqwa. Ikagilek nengka su Allah sa mailay kanu nin, mailay ka nin ka sa enggalbek ka lu ka atawa ka kena ka penggalbek, uway lu ka nin mailay kanu inisapal nin. Na ikagilek nengka su Allah sa di ka nin mailay lu kanu isugu nin. Na entu ba i taqwa, entu ba i pidtalu antu a ikapagagilek sa Allah. Kena kuana, mana bitiala tanu me kagilek kani, kagilek ka si kuana tangkay ka, kena maitu. Kagilek sa Allah, ya kagilek sa Allah na ikagilek nengka sekanin, tagun ka sa ginawa i upama di ka nin mailay sia kanu inisugu nin, na ikagilek nengka sekanin san mailay ka lun sia kanu inisapal nin. Wa kunu ma'as sadiqin. Ulian nu kinadtalu nu Allah sa entu ba, na aden nu su ginawa nu, tig u Allah, sa tagapeda kanu kanu manga taw a benal i kambitiala nin, dikena buntuden, dikena tagakalen. Sia bu taman, papalumana tanu bu. Syukran sa kanu langun nu sekanu, wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa ant. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.